Atualmente, Timor-Leste rejista dadus númeru afetadu HIV/SIDA hamutuk 1716. Dadus ema afetadu HIV/SIDA hamutuk 1716 ne'e bazeia ba dadus husi tinan 2013 to'o 2022. Prezidente Organizasaun Kombate HIV/SIDA, Atanásio de Jesus, hateten ida-ne'e hafoin hala'o sensibilizasaun ba estudante foun sira iha ICS Dili, kinta-feira, loron 16 fulan Marsu, tinan 2023. Husi totál moras HIV/SIDA ne'e, mate hamutuk 201, no moras HIV/SIDA hamutuk 399. Aleinde ne'e, iha ema 871 mak halo hela tratamentu iha territóriu Timor laran tomak. Daudaun ne'e, Instituisaun Kombate HIV/SIDA servisu hamutuk Ministériu Edukasaun tama ona iha eskola sekundáriu sira. No ba oin, sei servisu maka'as ho akadémiku sira, liuliu universidade sira. Aleinde ne'e, koordenasaun la'o hela husi ministériu relevante sira aseita tebes ba programa ne'e. Iha tempu badak, sei halo akordu ho instituisaun no ministériu sira atu halo programa fiksu iha eskola no iha akadémiku. Ita agora dadus HIV/SIDA kuaze ke 1776 maka afetadu HIV/SIDA iha Timor laran tomak, komesa husi 2003 to'o iha 2022. Depois husi totál ida-ne'e, ema 271 maka mate ona, no iha 399 maka drop out, 871 maka halo hela tratamentu ARV. Kuaze iha territóriu Timor laran. Sin, ami agora daudaun servisu hamutuk hela ho Ministériu Edukasaun. Ne'ebé ami tama ona eskola sekundária hotu-hotu. Ba oin mós ami sei servisu maka'as liután ho akadémiku sira hotu, liuliu universidade sira. Atu oinsá maka reforsa prevensaun vírus HIV/SIDA, programa ida HIV/SIDA ne'e, ita bele tau iha instituisaun hotu-hotu, eskola hotu-hotu, para sai prevensaun ida di'ak ba iha ita-nia joven sira. Iha fatin hanesan, estudante Carolina Pinheiro Sarmento hateten, durante iha formasaun, hateten ona kona-ba moras HIV/SIDA sira. Ha'u aprende kona-ba buat barak husi oradór sira, iha loron, sira fó mai ami buat ne'ebé barak tebes, hanesan moras HIV/SIDA, hanesan, ohin sira esplika kona-ba moras ne'e barak tebes, ha'u aprende barak tebes. Reportajen Ana Rosária, Jacinto Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.